อย่างนะครับที่ร่วมกับทางทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของกิจกรรมการตลาดนะครับเรื่องเกี่ยวกับการนำผู้โชมดีนะครับนำแฟนคลับชาวไทยไปร่วมชมร่วมเชียร์กิจกรรมฟุตบอลนะครับในแมตช์ที่เอเจสเตเดียมนะครับซึ่งเราจะมีการเปิดตัวแคมเปญนี้ในเร็วๆนี้นะครับรวมทั้งในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับที่เราจะมีการทำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับของเพื่อเอาใจแฟนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะมีฉลากใหม่บรรจุภัณฑ์ใหม่รวมทั้งกระป๋องแบบใหม่นะครับที่จะมีการเปิดตัวในเดือนหน้านะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของโซเชียลมีเดียออนไลน์นะครับในเรื่องของการทำเรื่องของสินค้าพิเศษนะครับเพื่อที่จะเอามาให้แฟนคลับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครอบครองกันนะครับเป็นคอลเลคชันพิเศษยังไงก็คอยติดตามกันนะครับที่จะนำกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับมาให้แฟนเรือใบสีฟ้าของเราได้ชมกันก็คงคอยติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าเราจะได้เจอกิจกรรมดีๆแบบนี้กันเมื่อไหร่ It's a really difficult question. As I said on stage, one thing that is challenging for us obviously is the schedule with all of the competitions that we play in, whether that's the Club World Cup, the Premier League, the Champions League and others. What we are really committed to is making sure that there are opportunities for fans in Thailand to be able to engage with the club, whether that is with, as I say, trophy tours or community activations or our digital channels. And working with partners like Big Cola is an important way of us being able to do that because we've done it in the past with the likes of Xylem and with Rexona and others to be able to bring fan experiences to market, and having a partner like Big Cola alongside us is going to help to reinforce that opportunity for fans. Well, this is just the beginning of a strong relationship, and we strongly believe that this is already a reason to start getting in contact closely with our consumers. What we want to do, as Jeremy was sharing, is creating experience to the Thai community and Indonesian community. So for sure, we'll be coming many kind of campaign. The traditional one of giving experience as well to some lucky consumers to have experience at Manchester, enjoying the space, the game, with directors, with the legends. So for sure, the following years are going to be coming very attractive things.